murugara ante kwenda ntije manyora bugo ta gaciri ari no awogutu gaciri na kimenti na kitharaga ibathia na giagwe igambo mingi tukethaga bumwe na ndi gato ikwarea mathiko ntukuigwe Jumamosi mathiko ja ngina wa mubunge wa Tharaka Gitonga Murugara mathiko matuika mankana siasa muno na no kagua ntere iria cia nture Kagureni wodine Mukothima constituency ya Tharaka kuri ntuku Jumamosi na maromba ja kuita koja muthia ja kuita kunogokia mwiri ja thithirwe Mukothima primary riu kuma una ndi Lena Gaciri Murugara ta kunogokua ntere ucia Kagureni wodine Mukothima na ikwari na atongeria baba ingi muno kuma mbunge nere nene na aria Gitonga Murugara thairwa ari mujumbe ikwari kinya na speaker wa mbunge Moses Wetangula ikwari kinya na leader wa majority mbunge ne Kimani Ichung'wah na bunge bange baba ingi ario mubunge wa Kibwezi West Mwengi Mutuse Commerce ione kile ntugi ambere kwanza kile public do haretete mswada jwa kuimpeach Gachagua na acangiriwa muno kwanza gucangiriwa no withairwa ari Gitonga Murugara mbunge nere no withairwa ari chairman wa committee mantu jegie watho ira itagwa JLAC Justice and Legal Affairs neo itagwa JLAC Justice and Legal Affairs Committee ndiko bameta JLAC no kwi no we Gitonga Murugara no wethairwa ari chairman vice chairman we Mwengi Mutuse andi nyone ite kunogokia ngino chairman wawe na ikwari kinya na atongeria bonthe ba county ya Tharaka Nithi mbugo rio tare mubunge omwe kurwake Susan Ngugi Mwindu lakini bo bange bonthe ibare batongeretwe governor Muthomi Njuki bejete kuga pole ciao na kuleta rambirambi ciao na kunogokia ngina wa Gitonga Murugara na siasa cia loko itaringiro muno ja bara baromba gitike MP bara baingi abero barungame bagete atia bakegweta gwana rieto bonekane nontu na kuikwari na atongeria baba ingi na gukinya siasa ene cia governor kareke na ugire kinya Gitonga Murugara na kumereria gitimata ya governor na kinywe na gukimereria lakini baugire bathie bethero bena ngwatanirwe kulitira antu ngugi ya kinya gita riu antu bakabamenya uria bageta kwa siasa iu itaringiro muno siasa ira ciaringiro muno siasa cia national muno cia kweberia Rigathi Gachagua gitine na obicine impeachment ya Gachagua na gutarogwa Professor Kithure Kindiki ta deputy president wa Kenya na of course atongeria bo bonthe banenkanire rambirambi ciao nontu kwari mathikone imenya bambiragia rambirambi ugeta siasa rambirambi siasa gatwathikirie tuigwa ria rambirambi na siasa iu cietere igiacikite muno gatuigwe huko bunge wenzako wanakuita Sir George na mimi nimekuongezea jina na kuitanga George Best. Rais wetu William Samoei Ruto amesema tulete pole zake. Sisi wote tuombee hii familia that we may be able to carry on with life, sababu alimjua Kristo, ameishi kwa Kristo na ametuacha akiwa ndani ya Kristo. Nataka niwaombe mumrelease aende vizuri vile mmesikia hapa, mama tayari she's dancing with angels in heaven. Kwa nafasi kwa niaba ya wakaaji wote wa Tharaka Nithi, Bwana Murugara, tumeleta rambirambi zetu. We are here to condole with you. Huyu ni mama yetu pia. Kama koti yetu itaamua ni Profesa Kindiki, tuko hapo na nyinyi. Watu wa Tharaka occupy permanently. Hii kitu imeenda ama bado iko? Nirudi Bungoma niwaambie hii imeenda. Nataka kuambia tu wana Tharaka Nithi, mbele iko sawa. Najua kuna wengine walituambia ati sijui tukigusa nini mulima italipuka. Mumeona ikilipuka? And I want to assure you, Mr. Speaker, sir, the mountain, as I said in Parliament, the mountain is intact because the mountain belongs to all the people of Kenya. Tumepiga kura na kauli moja eti ya kwamba siku ya Alhamisi Kithure Kindiki atainua Bible akiwa naibu rais wa nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo mimi ningeuliza watu wetu tuombee Profesa Kithure Kindiki
na pia turudishe shukurani kwa rais wetu kwa kuona kwamba we can end the politics of tribalism. Eni miario ya atongoria barabara na ramathikoni bakiuma bathiete kumagaria gina gwa mujumbe wa Tharaka Gitonga Murugara neoma lakini gatuge kwa mathiko ijetere bwega ijatari na kwaganira Anthony na baithe mathiko matanyogoka ijetere bwega na ijathithirwe bwega gatutigire au nontu bakuga jara maingi ciaca iu ciaririirwe cia giti gia kindiki na gutuika deputy president na cia Rigathi Gachagua gwita tutajariria muno tuge tugutinda kuga au gatwite imwe kwa mwana ndi mwanka county Meru twigwe na tanto antu bagupendekeza muno first Meru governor Peter Gatira Umunya gucokera ciacani cia Meru kaba upendekeza kana imunyo ochokerete munya wengwa na reumerie munya wengwa na chiumiritie yes kinya mithika Linturi na chiumiritie naga kuthiuruka muno ground yes na kinya Linturi na kuthiuruka muno ground na kinya Kawira na arachokere ground kairi nye na makesi kura ndika siasa ikagwete monki kuri ntukwegoro Kawira na arari ntere cia Nkere location yangine yaki Westward North Menti etite kweza na mbeu no nawe muntu na choka au na rejere kumira muno munya Linturi aya Linturi noe kinyuo na au akuthiuruka no akugondora no akugondora munya no munya no akugondora Kawira na Linturi kura ndi bonde abakura na mbio abakura na ground ja munya no kuri ntuko ya njuma na ri ntere ira cia Tigania East arugoro bisi PNU na ara kwa ntere cia Muthara ntuko kiumia na kwete Gembe Central arugoro bisi ntere cia Nturuba na ingi kange ntere cia Nturuba obisi kange ntere cia Nturuba turene Nturuba na arugoro bisi ingi maili 3 na wategera no kuona kinyomwera iki kuura ground bonde bakora ground nontu nyamunya gwita munya kwanza ore aurire muno Linturi kinywe na gitate Linturi nywe ariumira kauga no kenda kinywe na ura munya muno Kawira nwe ari baura bonde na agatuthikiria na Linturi na kura muno na mantu ya fertilizer yerero ne ungenwe ni ari na maiga na intogwe bingi baugaira lakini bauga ate ni kuga ba na bakaraba kikitate nantu bakuga by the way no ari Nturi bandu akaumeria kauga kagita kararari kumira ni rari na mbeca na nethere kwina cartel cia mira ciareti munya no akauga ari atigire mire bui cartel Linturi wejere acio na kama ukiri murimi umira cartel ijiareo kuma tene na inya na ndirio no era o nyomwere mirere agua $4.5 allo yes yari wa $4.5 imirere itabo Somalia na cartel irio ire jambeca uno arimi baturo teta na gutwika ciambiririe gitara hamunya ciandamirie gitara Linturi andinya bu bagitabura lakini tebu bako ibatura kuuranira na bu muno lakini kiumia kiki athira tebu baraurana ira muno gato bathikirie kira bakuuranira tuthikirie siasa ini kuendelea ngwi wandiki muntu takwa yari agenda kwenga eni ndathomere muno na ndaumirire na ndamenya ngwicia kwandikwa nto yari nke auni kaba mbandikite buri wananchi babure nyo kwenda huyo so ngwire kwandikwa raia wampayo tega mu mbandikite babwe eto atura na jena babwe anto muntu arara aruka astorwa agawa gwira ana Kieni ni ate gecho aite kyanga na wa Meru ore anu wako lingana kwendete kengwa na kuona kwendete utako mea kengwa uko madrikali ikona na kwa kilo kia nene uteme yako ingwa ni lo kia vingi muntu alitumbura uakeja akambara kuganda ya kwanga wano Meru ukarigwa muntu atuthiera maiga atuthiera Ndaro
Kenya tigwekirira acoke Meru ni ajite guthirikiria baturetera zingi cia kubutu onge aumire ya manifesto kuga tutikwenda makobe uyu manifesto mutara iwa munyake aria ndauga kethira na gwikira kiratu nena pe 10 kwa mwasoro ngine noga nkere otuma gikobe kiu ukienda kewa no kuria na mwiko kuba kuria na njara bakoya na bo iboka wera mbetero imerungu mbakaria kwa una ndeto ejo tamburukio ututhera rwarie rwotheri tamburuka waruma gikobe ukeya probox ukawekera mtu probox waya waruma matresi ukeya na kindu fake tu rumana na weje te tamburukio botamburuka Ni bwana Muthaura tukwigwa miario ya Governor Kawira Mwangaza tukwigwa ya miario ya first governor wa Meru County Peter Gatirao Munya na kinyagia miario ari nturire ogo ima ukuigwa bau bonde na ndenu siasa imatete u siasa cia governor county Meru itwira antu igaringana na mantu ja maingi muno. Yes, bwa mbere ma igamba riu Kawira ari na rio ria kurega kweberua gitine kiu kia governor. Yes.